Gazın birdän paalılanması getirdi ona, ani regionun üürenmä kurumnarında etmeer finanslar sıcak için ödemää. Gagauziyanın üüretim başbakanının başı Natalya Kristeva nışannadı, ani kimi üürenmä kurumnarı kaapladılar borçları kazanç paraları için verilän finans uurundan. Во многих школах уже в феврале Taa çoyu üürenmä kurumnarında 2022-ci yılın küçük ayında bu uura verilän paraların yarısından zeedesi harcandı. 10 üürenmä kurumunda etmeyän paralar alındılar işleyennerin ay kazançları ödemesi için finanslardan. На выплату заработной платы. Dizgincä küüyündä kurumnarı yısıtmak için 2021-ci, 2022-ci yıllarda plannandıydı 170 bin ley harcamaa. Ama mart ayında onnar şansora bittilär. Gazın paalılanmasınnan primariya her ay sade sıcak için harcêêr 80 bin leyä kadar. Büünkü gün biz hepsi parayı harcadık. Neçin ki bir ayda bizä geler 80-85 bin ley deyni ödemää sıcak için gazı. Büünkü gün bu paralar bittilär. Biz, sanêrsam, bu uurda lääzım yapmaa toplantılar, barabar çalışmaa bu uurda deyni çıkmaa bundan. Çünkü uşaklar diil kabaatlı. Biz lääzım savaşmaa deyni uşaklar gelsinnär başçaa okuluna, hem dä olsun sıcak deyni, onnar burada hastalanmasınnar da üürensinnär. Natalya Kristeva nışannadı, ani bu problemayı Moldovanın hükümeti lääzım alsın esaba. Исполнительный комитет по инициативе башкана, мы разрабатывали проекты постановлений правительства. Gagauziyanın Bakannık komiteti başkannan barabar işletti hem yolladı Moldova devletin hükümetinä bir dokument, angısında teklif ediler vermää bu uura etmeyän finansları. Bu iş çoktan lääzımdı yapılsın. Var umut, ani bu soruş bakılacek da sıcaan ödemesi için etmeyän paralar verileceklär. И будет компенсирована та разница в оплате за тепло во всех бюджетных учреждениях. Üürenmä kurumnarında gazın ödemesi için etmeyän finansların verilmesi iniţiativasını Gagauziyanın başkanı İrina Vlah Moldova devletin hükümetinä taa yılın çeketmesindä verdi. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.